Amen. Hallelujah. All right, we talk about lots of things last week as sensitive. Sithethile ngento ezininzi. Amen. Ezibucayi. Hallelujah. Zezi zisiprovokayo. Sensitive things. Amen. That we talk about last week. Amen. That week. Amen. The topic that we are talking under. Amen. Sithethe phantsi kwawo. Revival. Uthi imvuselelo. Amen. We said, what is revival? Sithe yintoni imvuselelo? Amen. Revival is the renewing of those who already possessed Christian life. Imvuselelo sathi kukubuyiselwa kwabo basenayo emoya engcwele. The purpose of revival Injongo yayo imvuselelo is for those that have received the Holy Ghost yeyabo besebewufumene umoya engcwele. and have gone into spiritual stagnation to be revived. Bawa ke bona bakwanyanzeleka ukuthi babuyiswe, bavuselelwe. Badodobala. Amen. Ukudodobala kukuthi la ndlela ubuyiyo wehlile emandleni, awusenzi kolahlo lakuqala. Amen. Yile mvuselelo is for that. Amen. Le izayo nge 2020 nge-4, amen, next month. It's for the saints who use to naxa kubukela i-DVD uthi ozijonga uqoma ndakhe ndanje. Yeah, andisekho phaa endaweni yobumuva, ndibuye umva. Ukudodobala, revival is for those people. Amen. Imvuselelo yabo bantu. Instead of umuntu akhule kwezikamoya, ukhula kwezelizwe. Amen. Praise God. So revival, sithathe ke ngoku learning how to have revival. Sathi ukufunda ukuthi uzoba saba nayo njani imvuselelo. Amen. Because you must have revival. Hallelujah. Kuba kufuneka sibe nayo imvuselelo. Andityebanga bangcwele, ndithathe nepijama, ndenze xa ndifike endlini velikhule le jim, ngene ezingubeni. Hallelujah. Ah, niyiboni nje nani ozigoloza, ndiyayinxiba ipijama, ndizama ukuthi nawe napasotsuda nje, ndiyanxiba ipijama nje bakafike endlini kule suku ningena uyayiqonda uqala into ebandayo, asoze ifika seyishushu, ziyabanda nje ngoku phuma kwama sendifuthele. Learning how to have revival. Lo mamzayo uthele kakhulu, hayi, ndiyadlala kayitana serious kodwa. Learning how to have revival. Ufunda ukuthi uzoba nayo njani The imvuselelo. church today is searching for a way to bring revival to individuals. Ibandla namhlanje lifuna indlela lokuthi lingaza nemvuselelo ebantwini. The local assembly and the nation. Ibandla nelizwe. Amen. So we're looking for the ways, we're searching how to bring revival. This is what we're doing because Bethel ikhulile to the teachings. Bethel ikhulile kakhulu But you kwimfundiso. have amanye abazali need the youth need to be revival, them revived. The ladies of the yava ubuye wonke umuntu ubuye umva. And then ke ngoku few abavumlilo angeke imove phambili lenqwelo ngabantu sizokoqoba kalabamba abathile. Uyabona xa kuthiwa phushani imoto, kubekho abathi lo uya ngeforce, uyasinda le moto. Ah, kanti kuba zanto zingofaka ukuzibona xa kuthiwa makuphathwe into uba ubeke nje isandla yeyona le. So this is why ke ngoku sizova la weight, uyabona. Yes, abanye bava umlilo, abanye bamva babuyele. Kwabantu abaxolele ukubanda, bayenje into yobanda until we revive them and then sibabonise uba this is not how a Christian should be. We need to go back to our position and have the same fire. So this is the purpose of the revival. Injongo yemvuselelo. One way of knowing how to have revival is to study religious history. Indlela enye yokuthi singaba nayo njani imvuselelo kukufunda imvelaphi yebandla. Amen. We must study the history. And then history, not yebandla ne, religious, yenkolo, imbali yenkolo. Amen. Praise God. The church can study the spiritual trends of the past. Ibandla lingafunda nge-spiritual trends When you talk about spiritual trends, you are talking about indlela zokomoya ne, indlela zokomoya zexesha elidlulileyo, indlela zokomoya zexesha elidlulileyo. So abantu ababekholwa babesenza njani ngexesha elidlulileyo? So in order for us ke ngoku to bring the revival eBethel, I'm talking to Bethel Church. Thetha nebandla laseBethel. We must start ke ngoku sijonge to the past. Amen. Hallelujah. Which brought the need for revival Ezeza nesidingo and the semvuselelo. Methods God used to lead men into a renewed closeness with Him. Nendlela uThixo azisebenzele ukuthi azise abantu ukuthi babe close. So, as are spiritual trends, ane, which brought the need for revival. Ezaa ndlela kwakusenziwa kwazo ezibangele kuze imvuselelo. So funeka sijonge uba ukuze kubekho imvuselelo apha enkonzweni yintoni efanele uba senze. Especially ndiyavuya zikhona u-ladies leader, the youth leader. Amen. Amen. And the men's. Because noba ibandla likho apha, if ndifumene nina, ndiyanicela, ndinibongoza zilida zenkonzo. Mandingaqaleli phantsi ukushumayela kwibandla kodwa niyazingena ii-trainings. Kutsho ukuthi anizithumeli ezi zinto. Amen. If the ladies are not here, you need to take the notes. One of maxesha akho noba ushwankathele uzifake because this message is very important. Amen. Laa nto ke ngokuthi ndithi ndizothina xa i-service, go to your notes, uyababona uba abekho, noba bakhona uyaphinda uyayibethelela kubo. Amen. So laa nto ke ibangela ibandla mane ubuyele emva. Amen. Ngoba nathi funeka sincedisane, we preach the same thing. So this thing now, we need to bring back the revival, but we are going to look ke ngoku ngokwexesha kudala. The first revival. Imvuselelo yokuqala. Amen. The first revival in the Old Testament began at Sinai. Yaqala eSinayi imvuselelo yokuqala kwitestamente endala. Yeah. Esitshilo last week, ne? Began at Sinai, you can see it kwi-notes zakho, basihamba ngayo. Amen. It began at Sinai. Yaqala entabeni eSinayi. Sizoyijonga ke uba kwenziwe ntoni ukuze kubekho i-revival. Nantso le nto sizoyijonga. Itopic yethu lapha. Kwenziwe ntoni ukuze kubekho i-revival? Ane? Exodus 24 verse 18 uthi, So Moses went into the midst of the cloud and went up into the mountain, and Moses was on the mountain 40 days and 40 nights. Wangena uMoses phakathi efini, wenyuka ke intaba uMoses, waba sentabeni apho iimini ezimashumi 4 nobusuku obumashumi 4. Praise God. Hallelujah. Let us notice now what is happening here. Masiqaphele into eyenzekayo apha. It is not the church that was on the mountain. Yayingelo bandla elalisentabeni. It was Moses. YayinguMoses. Amen. Because our problem as the church, Ngoba ingxaki yethu njengebandla, we want to start a revival when we see crowd. Sifuna uqala imvuselelo xa sibaninzi. Awuthobe kancinci le cordless yam. Kancinci ungalwi ke. Amen. Want to start this crowd, sithi imvuselelo thina, imvuselelo xa iqalayo wasike kubeka isibeke iposter pha kuthiwe iyaqala ngolwesithathu, sibe excited uba sekhayelitsha xa kugcwele abantu pha, imvuselelo yethu sicifa iqala pha. Amen. Hallelujah. So we're here to fix that. Silapho Uba uzokulungisa loo nto. Imvuselelo ayiqali xa silapha okanye kuloo ndawo sobe kukho intente. It began at home. Qala ekhaya. Start in your heart. Qala entliziyweni. If individually the revival ayiqalisi kuthi xa sipha emakhaya, ifeyilile lesizele apha. I-success yemvuselelo ijonga uba do we spend time with God Siyachitha nexesha and prepare ourselves for the revival. Sizilungiselele imvuselelo. And then when we come to the tent, Uba sisizwe ententeni, it's a continuation of what the Lord has begun at home. Yinto eqhubekayo kwinto ebeyenza uThixo. Makangakulalisi uThixo wanamhlanje if you want the revival to start. Ubufuna imvuselelo. Ayiqali next month for revival. It's supposed to start now. Kufanele ibiqale You ngoku. Change how you do things. Utshintshe indlela You study your Bible, ufunda iBhayibhile, you pray, uyathandaza, you seek the face of God. ufuna ubuso bukaThixo. Because Moses was on the mountain. Kuba uMoses wayesentabeni. When Moses spent time on the mountain, Kuba echitha ixesha entabeni uMoses, what Moses done on the mountain, it caused the revival to begin. Into yayimenza ukuthi abe semvuselweni. Uyayazi uba kuba khona i-revival ishiya abantu bengekho revived. Because abantu, they think i-revival is when we see multitude coming to the tent. Xa sibona abantu abaninzi. Pastor, wow, umfundisi ushumayele. No. The revival, it begins to individuals. Mvuselelo You stop what you are doing without anyone telling you to stop what you are doing. Uyeke into oyenzayo ngaphandle kokuthi umuntu I-revival is when that zeal, that hunger to do the things of God iphinde ibuya. Laa nto enxanela usebenzela uThixo, laa nto enxanela ukwenzela uThixo. Ungadinwa. Ethi iBhayibhile, hold on what you are doing. Ibhayibhile bambelela kwizinto. Because I'm coming soon. Ngoba Most tata sakho kwezantu wawungeni wakunika uThixo, but everything that you are doing in the church unikwe iduty nguThixo, not umfundisi, and uzobuya afike ungasayibambanga. It's the revival that will always remind you. Imvuselelo zokukhumbuza. Qoma abanye ngabantu abatheni naba abadinwa akadinwa nalo alapha ezantsi kwenze edeko kule nto uyayazi akayibanjiswa ngumfundisi. Yabona bazalwane, khona abantu bazoshiyeka nyhani ngoba uThixo uzofika aze kwidekho afike engekho ehleli phantsi andadinwa ndakhutyekiswa yinkonzo. Hold on what you're doing. Bambelela kule nto. Because I'm coming soon. Ngoba ndiza msinya. The second coming is also nalapho into eyenze enkonzweni, you are doing it for the Lord. The revival will make you to hold on Imvuselelo zokwenza on what you are doing. If you are tired, uchayisa ngathi kokrazuka naloo metho. Why? Because he's coming soon. Ngoba uyeza. He must found me doing the same thing. Makalifumane ndisenza into enye. Amen. So laa nto ke ngoku we bring revival in the church so that to show abantu babonise uba ebhuti le nto yenza ibalulekile. I-reminder ebhuti le nto uyenzayo ibalulekile. When you don't have something to do in the church, Uba unanto kwenza ebandleni. Kungoba uSathane ukhona kunike enye. Khona echwechwayo. Khona echwecha and the chwecha izokubulala spiritually. Amen. Because uyakwazi enye izinto zikupost because you are busy. Nomuntu ebezofika phaa kwakho bezogossip uyazazi uba ngexesha ithini sententeni. Ufika ungekho kuthiwa uphi umamakho buhle usententeni. Iphose laa nto ibizokubulala ngexa ungabikho. Amen. There are things ophela usinda kuzo because you are holding on. Amen. So Moses was there 40 days and 40 nights. Amen. Moses wayekhona iintsuku. During this time, the people went into idolatry and made a golden calf. Ngalo xesha abantu banqula izithixo bazenzela isithixo. Among the church members, Phakathi khona bazobuya umva. Abazosinda ngabahleli entabeni. Can I repeat myself? Ndingaziphinda ebusuku. Lo nyaka azuphela sihamba sonke. Sithanda si nabe nesibathandayo apha enkonzweni khona abazokhiqika endleleni. But those who are going to be saved Abo bazophepha. Akasincede bazalwane. Mhlawumbi lalo usecala kwakho une-date akayazi uThixo seyazi. Ukumka kwakho kuqala ngokungabi busy in the house of God. Amen. So during the time he was spending time with God, Moses, Ngexesha ebechitha ixesha noThixo. Down there, Phaa phantsi. People went into idolatry and made a golden calf. Abantu bakhonza izithixo. Ikhona le nto xa ungamkhonza uThixo ithi mkhonze ngempilo ngobomi bakho ithi ngamandla akho onke. Ngamandla akho onke. Le nto uyoba ungasebenzisa amandla akho onke awazi uhlala nje. Usakana ukuthi uyagquba ufane ngonyama khangela ubani engamqondayo. Sathana ufuna umuntu available. Amen. You don't need to be a pastor to be available. Awudingi uba umfundisi ukuze ube khona. Amen. Esolo ungabikho available. Amen. Even if you are not you are a pastor, be busy in the house of God. Noba ungumfundisi kodwa xakeke. Zikhona izinto onganithi noba udyutwe kuzo. Be busy in the house of God. Yabazalwane, zonke izinto esizoyileyo sizongena ku-second coming. Uyolila inyembezi xa sendiyiphethe. Uqoba tshini yonke le nto indilibasayo izondiphelisa esihogweni. Uyibone ukubaleka koba ndibambe umqhele wam sesendlini kaThixo. Ngoku utitsha uyibone uqoma yeyi yonke le nto bendiyithatha ingathi uthi uPaul xa ethetha zonke izinto ndizibaleka ukuthi ziyinkqwaleko ziyi-rubbish ziyinkukuma ngenxa yokwangama ukwazi uThixo. Le nto ikubangela izinto zibe important more than the things of the Lord, it is because you don't know your God. Njengoba umazi uThixo wakho. Amen. You'll take it serious what you're doing. Uzoyithatha And nendlela ukhonza ngayo umkhonza ngama-feelings, you will serve him with the spirit and truth because ama-feelings azodinwa. Amen. So on Exodus 32 verse 1, we remember Moses apho bekhonza that golden calf. Amen. Hallelujah. Ingaba ndihamba nani? Praise God. Amen. 32. 1. Yes. Ke babona abantu ukuba uMoses ulibele akehle entabeni, bababizela ndawonke abantu kuAron. Esilungisile ke ngalami sathi people who are ubona uba uqhuba inkonzo apha, abaculi abathandazi, kongena umfundisi bacule, ngabantu abathela abantu kanjalo apha abakhonza serious xa bebona ipresence kamfundisi. Uba ke kufuneka makubiza umfundisi lo kuzalungiswa, yabona, akalungi engavelanga umfundisi. Babone ulibele ngongabikho komfundisi, uba serious. Nezilimi zami zezamandiya, umfundisi khona ubona lo moya walo mzalwane kutheni unyuka xa kumfundisi nje, awuqondi lo moya lo. Xa engekho umfundisi, sicela sithandazele bazalwane. Angena umfundisi, yebona le. So they saw that Moses is no longer yet there. Babona uMoses ukuthi Because bakhonza upastor, bakhonza ithixo. Abanye ke abazokwenzakala xa uYesu ebuye bangalingeni izulu ngoba bebekhonza upastor. They don't fear God. Abamoya kuThixo. Ufumanisa ngokona uba umjaji kuzalungisa umntu ongumama, ufuna ukubiza umfundisi, umfundisi irhorho, akafuni kwenza nto umfundisi. Ibifana uba into uyayiyeka xa irongo, I need uba ide ifike umfundisi. Yona once into uzazi uba ulungisa kude kudlula kofika umfundisi, ubhizi, akwazi umfundisi ulungisa izinto bekhona omama ujaji, bekhona omama umzali. Once ube kwilimo yoba ulungise umfundisi, hayi, ufanele ube kwi-scrapyard zakwamoya, kube nzima kuwe, because kaloku when mamela zalo, xa sisindiswayo sisinto esasamkela uYesu, siyeke izono ane laa phase ezono, iphase yokuqala. Iphase yesibini kukulungiswa kwesimilo sakho. Xa singalungi ke ngoku, ndibuze ke ngoku, asidinga umfundisi isibilo, sidinga wena you apply the teachings and you seek God. Wenza umfundisi ufuna uThixo. So ii-leaders zakho ofaka xa befikayo bathi hayi, awuthi ewe, amen. Xa benqanda omamjayithi abathi hayi, uthi ewe. It shows that uba lo mntu lo akatshintshi yena, isimilo sisakhe, and you can do nothing. Kodwa uyabona kwathiwa uthi kuthiwa kwafika kwalinywa, wenza umzekelo, kwalinywa ingqolo, kwafika utshaba lwalima ukholi, zakhula zombini. Kwabhaqe koxele lo umphathi wathi, "Hey, abasibhaqiwa silime ingqolowa." Lwafika notshaba lwalima phakathi, lele ebusuku, lalima ukhula. Wathi umphathi, "Yeke zikhule zombini, kodwa xa kuvunwayo," amen, enamsebenzi mazikhule zombini, but kodwa xa kuvunwayo, amen, ukhula le nto bathi umdiza bayintoni, kodwa ikhona le verse apha eBhayibhileni, amen. Xa ndibalekele igama layo, ngathi bathi lithi likhula, kodwa iBhayibhile umdiza, yes, ithi kwathi xa kukhulayo you will see the difference. Kuthiwa sizovuna, sithathe ke lo mdiza siyowufaka emlilweni. Abagxothwa abantu benkonzweni, but when Jesus appear on the sky, Uba evele emafini uYesu, kuzokwazeka uthathwa umdiza ngapha. Ungavumi uba ngumdiza. Sewuhambe kangaka i-6 years ngumdiza, amen. These bazalwane ke ngoku, when we read on verse 8 now, when the people who saw Moses delayed coming down from the mountain, the people gathered together to Aaron and said to Aaron and said to him, "Come, make us gods that shall go before us. For as for this Moses, the man who brought us up out of the land of Egypt, we do not know what has become of him." Now, senzela uThixo, amen. UThixo ekhona, they choose to serve another God. Bakhetha ukhonza omnye uThixo. Mamela bazalwane, miracles that were happening in this church, Imiqondiso ibisenza, powerful teachings that we preach here, iimfundiso ezinamandla there are besizishumayela, people that will never be moved by those preaching, kukho abantu because abantu zizo. bathi senzele omnye uThixo, bembonile vula ulwandle. Hayi, God. They saw God doing great things in their lives. Bayahamba bebedla ngongqina apha phambili, bamngqina bathi, "Yho, uThixo le nkonzo incedile." But along the way, Kodwa endleleni they forget about that God. Balibala lo Thixo. You cannot help it. Soze uyincede. Uba siqonde umfundisi iduty yakhe kukuwona and axwayise ibandla, but not all of us will finish the race. Kodwa so ayisithi sonke sabo. We like it or not all of us. Ayisithi It sonke. depends ku-individual, because indaba yakho ne-salvation is personal. You see that? They say, senze batsho kwi-leader. Amen. Because even if the board members, because the board members, when the pastor is upset in the church, Uba umfundisi engekho the board members are the pastors of the church. Isigqeba sebandla singabe. Nayi ibhodi iyakwazi ubhetha. Yabo. Lithi ibandla ebethe umfundisi into, hey man, ujikwe yonke umfundisi ebethe. Umdleli ihamba apha. Nayo funeka ithandaze ibhodi. Ingayijiki izinto. Iyonifaka ehlathini. Because uAaron is there with the church. Because Aaron nebandla. But he allow the church to serve other gods. Kodwa wavumela ibandla ukuthi linqule. The golden calf, the people gave their jewelry and earrings to Aaron Abantu banika ngamajikazi wabo namacici wabo to mold into an image. Ukuba enze umfanekiso. At the same time, God informed Moses on the mountain Ngaxesha elinye uThixo waxelela uMoses entabeni that the people had corrupted themselves and gone into sin. Uba abantu bazingcolisile baye esonweni. When you go down and read again there, Uba usehla ufunda. Verse 2 uthi, "And Aaron said to them, 'Break off the golden earrings which are in the ears of your wives.'" One, amacici asebafazini benu. Amacici, sothela amacici, ithini iBhayibhile ngamacici? "Earrings that are on your wives and your sons." Namadoda benxiba amacici during this time. Amen. We're going to touch ba uthini uThixo ngendaba amacici. Amen. "Earrings that are on your sons and your daughters." Neentombi zenu. So sibona abafazi, onyana nentombi, "and bring them to me." Kutsho Aaron. They were asking for, "We want God that you are going to serve. Sifuna uThixo somkhonza." Wathi ke ngoku, "Mna I'm going to make the God that you are going to serve. Wathi ndizokwenza uThixo. But give me your earrings Wathi nikela amacici so that I can make God that you can serve." Ukuze Bathi lo kaMoses usidilile. They are tired. Owabo uThixo wathathwa kwizinto abazithathe Egypt. Mamela. Mamela, mamela. Masijonge the background amacici bawafumene. Amacici abe uyabona jonga umzekelo amacici mos besazowanxitywa abantu ababhinqileyo, but siva noonyana babo wearing earrings. Icici lalifakwa ukuzibona igusha okanye ibhokhwe, into onofuyileyo. Sometimes iyafakwa ezaa nto ezibomvu. And umake iigusha zakhe uba ndizimaka ngalaa nto ibomvu ijingayo. Uba ke uqheleza izoyibona loo nto leyo. Ezinye zide zibhalwe yimark yoba ndizinothise xa zipha ezam zinalaa nto ijingayo apha endlebeni ibomvu. Ndiyigqobhozele loo nto. Amacici bebewathatha phi? Amen. Amacici bebethinjiwe. The children of God, amen, were on bondage in Egypt. Babebanjiwe eYiphutha. So bebekhululiwe ngoku. And then into amacici bayifakwe Egypt, icici noba ingakho ifashion ngoku, icici lalenzelwa amakhoboka, bamakwe bahluke kuthiwe lo ngumSirayeli, lo ngumEgypt, so siyazi uba singabaphithanisi. Khona abantu abangamaZimbabwe ucifa ngumXhosa, kwakusenzela loo nto, uqoma ngumXhosa ugqiba xa omnye likhaladi ucifa ngumlungu, kwakusenzela loo nto so that we can know that these one are our slaves. Sibabona ukuthi aba Babegqojozelwa, it was a sign yoba you are a slave. Yayiluphawu loba Now, the question is, when God rescued them in Egypt, why he didn't remove the earrings? Uba ebakhuphe eYiphutha kutheni wayengakhuphanga? Because God was quiet about earrings. Wathula uThixo. Ndizokubonisa usukela apha mna kule verse sangayifunda ethi wena namacici uThixo noba ingakhona abantu abanxibayo, but according to the Bible, the Bible. Didn't allow the earrings. Ibhayibhile sangivumela amacici. Not kuthiwe hayi, lady, no, hayi, ndiyeke la, ndifuna la edamani mancinanana, i-earring qha. God didn't allow the earrings. Sangayivumela. Yeke ke abanye sebetshikisa nasemagqongweni ke, yazi umntu njebelapha njengasigodola thina ingqekani banjwa ngenkcenkce lapha eswini. Amen. So I'm teaching you according to the Bible. You are going to read it at home. Amen. Ekhaya. Read it at home because it's a sensitive topic, but again, I'm not skipping verses. Nashumayela yonke iBhayibhile lapha kule nkonzo. Amen. Wena uphinde uyifunde ekhaya, ubatshele bangatheni into zomqala lakho, uthi nansi ibhalwe apha. Amen. So he didn't allow, he allowed them Wabavumela. because it was them, his main focus Yena into bejonge kuyo was to take them out from Egypt. ukuthi abakhuphe And then eGibhithe. on their way to Canaan, Endleleni yabo eyeKanani. they took many years. Bathatha iminyaka eminingi. Befarawundishe, bayaya kanti bajikeleza intaba. Abade bafika. Why? Bekukhutshwa i-Egypt. Uyazile uba i-Egypt uzoyikhupha apha endleleni. So enye izinto we cannot preach it in the church, not because they are right, Asoshumela ngoba because there are newborns that will come to the church wearing the earrings. Khona abantu We must allow them to come. Into yokuqala, abantu mabambe uKristu, balandele ngobamba amasiko kaJesu, because uba umnika amasiko kaJesu ngenaJesu, oyishiya loo nkonzo. We introduce now indaba because yonke le nto ivele endleleni, and then they decided to remove their earrings. Masibambe. Ukuthi bazikhuphe. For the first time, they removed their earrings for the first time, ane? Bazikhuphe. Sihamba sonke. But they remove it because they wanted God. Now uNkulunkulu wabo bawuseva ngokwemacici namatsheni abawathathe e-Egypt. Kutsho ukuthi ke ngoku what they were wearing Into bebezinxibile was able to make the God that they need. Yakwazi ukuthi yenze uThixo abamdingayo. Iyabona, xa ukhutshwa nguThixo e-Egypt, zishiya into zase-Egypt e-Egypt because zizophinda zikuphazamise endleleni, zikukhuphe kuThixo, umye kuThixo phu, ngenxa yecici nejeyina, yayibona. Uthi yabona le draw, mfundisi, le idraw ayiphathwa, le draw le, yabo, inazo lezi khona phayana wayekumzini wensizwe lelamacici ephanga mantancika gqithi nalamphandle ubona la eplanga, anditsho wena sisilindle khona uba unalawo eplanga, uyabona. Hey, abantu bekhabhathi xa begqiba ukufakela ikhabhathi, ndicela kuthiwa kwipisi, ndiyiphethe kwipisi, yabo. You see, so kubakho idraw ezithile kwabanye. UNkulunkulu didn't care about those things Wangena because he wanted to show them all the miracles Wayefuna ukubabonisa yonke because abantu bakholwa ngobona. So everything that the Lord has done along the way, yonke into ayenzele uThixo apha when endleleni. uThixo touching earrings am, noba bayakhubeka, bafuna umkhalela uThixo ngena earrings, bakhumba kodwa angathi athi masilahle le nto, ayi, kanti yasilahlekisa. Ukhe wavula ulwandle olubomvu, ukhe waprovide ngemana entlanga. Amen. He started to show, uziqale ngoziveza kubo, bamazi, bambamba, bamphuculiswa zinto zase-Egypt. Amen. Now, according to the Bible, not according to into ethethwa ngumfundisi ungqongo, according to the Bible, they remove earrings. Bayikhupha. Okay, if you don't believe me, read verse 3 kuya kwiBhayibhile. Uthi verse 3, "So all the people broke off the golden earrings which were in their ears and brought them to Aaron." Bawaqhawula kabantu. All the people. Bonke abantu. Khupha abantu, bakhupha abantu the earrings. First time they removed the earrings, Bokuqala bekhupha amacici. they wanted to have their God. Babefuna uThixo wabo. Babesiwa, bawiswa ngamacici namatshini. Make their God. That's the first time, ane? All right. Now, uthi at the same time ke ngoku, God informed Moses on the mountain that the people had corrupted themselves and gone to sin. Exesheni uThixo waxelela Why they remove their earrings here? Bekhupha amacici. Yabona uba uMoses ebehambe nabo, he have no problem with them wearing earrings. Bangena ngqo kuMoses. Masibambe lona. Amacici. Moses went to on mountain and he have no problem with the children of God wearing earrings. Amadoda inxiba amacici, amabhinqa inxiba amacici. Moses was have no problem. Wangena The problem began when they started to trade their God. Ngxaki iqale ngosebazenzela uThixo wabo. Amen. And God informed Moses while he was on the mountain. UThixo waxelela uMoses. Phaa verse 7 and 8. Ane? Ulu verse 7, kwa same chapter, uthi, "And the Lord said to Moses, 'Go get down, for your people whom you brought out of the land of Egypt have corrupted themselves, and they have turned aside quickly out of the way which I commanded them. They have made themselves a molded calf and worshipped it and sacrificed to it and said, 'This is your God, O Israel, that brought you out of the land of Egypt.' Bathi nguThixo wakho lo. They replace God, Almighty God, the one and only who opened the Red Sea, with the earrings. Bareplace uThixo Andiva le nto. nge-earrings. Ubucwebecwebe, igolide, ubucwebecwebe nobuhombo ingakubangela umreplace uThixo. Andiva le nto. Aphume uThixo kanti lahleke into, lathi ucika apha ngemva, silahleke inob, uqoma jonga siba ngathi wiki qoma inob ya phume uThixo, ubuqoma jonga ndayithenga duru. Bokumbona into liyi-one icici, umntu kulahleke angabehle nabantu endlini le liphe lesibini ngokuba uvula ngalo ifowuni, ibe kwimpini yovula ifowuni, sekulahleka icici lam, lahleka nje kwecici limreplace ikharek, aphume uThixo athi tu uba kwanokhozi. Do you know there are people uba ingathi bahamba ze xa benganxibanga icici, athi ngoku, "Hey, andiziva mani," because it replace God. Ngoba replace uThixo. Awuziboni uhambaze ngoba uphuma ungathandazanga, awuziboni uhambaze ngoba ushiye icici. Iyo le nto ndithethayo, ureplace uThixo, because lifanele into esenza uncomfortable is when we go out without praying. Ngoba andithandazanga namhlanje, kodwa umbona umntu noba engathandazi yokuqu, "Andiziva mani, yho, andiziva tu." Uthamola bantu bandijonge uba ino ndinjani, ingathi ndiyimpukane because of icici. God, you will replace God. Amen, praise God. So it brings that attention. Bantu, they will see qoma umntu ejongile, uyabona malulayi khona obhuti ngiqwabe ingathi ngimavile tractor ajika, yebo, uthi ke wona olibone athi koma, hey, umuntu nje wenjongo athi fani bathina, hey, sitsalele kanti ke sinepicture yendlovu, ubona uthi asijongele kanti bona indlovu. Hayi, ndicela bangcele. Amen. So God informed him and Moses interceded for them. uMoses wabacelela uxolo. Interceded, he prayed, ngacela uxolo. Moses didn't sin. Sangona uMoses. They sin. Bona. Bone ngokhula amacici, benza uThixo isono sabo icici. Andiyandida andiyazi mna ivangeli ethi hayi mawanxitywe, but mna I'm going to preach the word. Soshumayela ilizwi. Bawiswe licici, ebazali nantsi ifunda apha ebhayibhileni, icici lamwisa. Amen. Ukuwa kwabo, and then Moses interceded. Moses didn't wear any earrings yet, Wayenganxibanga amacici yena uMoses. but the people were wearing earrings. Kodwa abantu ababewanxibile. He interceded for them. Wabacelela uxolo. Pastors are very important. Abefundisi babalulekile. Don't undermine, never. If you were undermining your pastor okanye umjongela, be careful, because Qaphela. This man that is standing in front of you Le ndoda is the one who intercede for you. Uthi wonile, ibifane uyapanisha, ubona ungapanishi, ucifana ukuthi uThixo akagoya, kanti this man intercede for you. Lo muntu ukucelela uxolo. That's why the Bible says it honor, amen, your leaders, honor them, honor your pastors, amen, respect them, even because they don't sleep. Ngoba balali. They guard your soul, they protect your soul. Ubuze njani uba umphefumlo wam uphefumlo nguThixo, mna uthi usakuthi Thixo ba ndilala, khusela umphefumlo wam, athi ndibeke umfundisi wakho lo mjongo ngathi ibhari, ndibeke laa bhari, ubone ngathi uyabindeka ebusuku, uqoma bawo athi fone umfundisi wakho, beke yena. Amen. Ikhona abazalwane. So inform him ane. So Moses interceded for them. Popular verse 11. In the Bible, verse 11, the same chapter. Then Moses pleaded with the Lord his God and said, "Lord, why does your wrath burn hot against your people, whom you have brought out of the land of Egypt with great power and the mighty hand?" He reminded that uNkulunkulu, though they have sinned, Ngoba bonile. remember what you have done Khumbula into oyenzileyo. because of your great works that you have done. Umsebenzi okhuluma Amen. Refuse to focus to their faults. Sujonga kwiziphoso zakho. He reminded, but bazalwane, sometimes you need to remind God about his works. Kufuneka ukhumbuze uThixo imisebenzi yakhe. When you are not doing right. Uba ungenzi kakuhle. Amen. Now, when Moses entered the camp, Uba uMoses efika ententeni. Because uNkulunkulu umgxothile kuthe kodwa kuyonakala phaya. When Moses entered the camp and saw the golden calf, he threw it into the fire. Immediately when he entered the camp engene ententeni yaseBethel wabona nantsi into inqulu apha kuyajikelezwa manje. Everyone, xa umka kuThixo uyulibale uba ukhonza omnye uThixo. Ucinga wenza into erayithi, kunokhona abantu abaproud uqomba yhu njengoba ngoku ndiphumele kuThixo kwexhibili. Yeah, be careful xa uvuyayo, xa usuka emlilweni uvuye. Uvuyiswe uba you are not there in the fire. Uba ungekho emlilweni. Oko kandiphuma kwinto zalaa nkosi, kwinto ethe gxibilili. Ngelo xesha uyesirhugweni impela ke ngoku. Sizobe sikufanisa xa sidlula apha kwezi trasi. Abe nguye. Engathi ayinguye nje nguye. Nguye. Sesibona ngalaa bhontsi netyhoda, hayi nguye. Siyakufanisa. Anditsho uba kumntu onetyhoda kwenza ungaqumbi asange mntanam. Hallelujah. So he pour up now verse 20 ne? When he was coming down from the mountain, he saw this golden calf that they were trained. They made it with their own earrings. He saw Moses. And then he entered there. In the Bible, he threw it into the fire. Thatha uyifake emlilweni. Mamela bazalwane. It will not be always nice when the pastor preaching. When pastor ayizuba lo hlobo umfundisi akazuba intshumayelo ayizuba yile ndlela ufuna ngayo. Uyabona loo nto izokunceda uzohlala kule nkonzo athi uYesu abuye. Into ezokuphila ukukhuphe kule nkonzo yokuqala kwenye inkonzo kuba wena ufuna kushunyelisa into ezokuvisa kamnandi. Mandiphinde noba ikwenza dizzy sitha. Akuzoshunyelwa into evisa ethi ngco. Akushunyelelwa loo nto. Kushunyelelwa ilizwi likuncede. Sometimes it will hurt you. Sometimes it will revive you. You must be happy as long the pastor is not preaching his mind, he's preaching the word. Amen. Moses entered here, the whole church is celebrating. While khaba kabuhlungu izinto ezinexabiso, their gold. Threw it in the fire. Because le nto ixabisileyo, because ezinye izinto ozenzayo sucifa uba zirayithi kuba umfundisi angashumayeli ngazo. Xa eziphose emlilweni sukulwa nomfundisi. Umfundisi wenza iidyuti zakhe zoba umfundisi ebandleni. Mandiphinde nto endithetha. Uba le nto yenzayo zange wamva umfundisi eshumayela ngayo, ayithi rayithi. Lindele mhlawumbi ungathiwa irayithi, mhlawumbi ungathiwa ha-a. Eloko umfundisi ekubondisa, because xa ungena enkonzweni uthi ngumfundisi wam lowa, ndikhonza ibhayibhile umfundisi wam. Umntu ongumfundisi wam ngumntu okufundisayo ufundiseke. Awukwazi uthi ngumfundisi wakho xa ndikufundisa ulwe nam. You are in the wrong place kaloku. Uthi umntu ngumfundisi ngumntu ozothi hayi, because I pray and I trusted that this man is called by God to instruct me. If you believe that this man that stands in front of you ayikulahlekisi, follow every instruction noba zikho mnandi, but ekugqibeleni uzoyibona uba hayi bengandilahlekisi lo mntu. So Moses threw it into a fire. Amen. Imagine kwezaa golide zabo zilahlwa phaa, ane? And then he poured, verse masijonge phaa kulaa verse 20 ne, masifunde kulaa verse 20, ndifuna siyifunde le nto. Uverse 20 uthi, then he took the calf which they had made, burned it in the fire and drowned it into powder, and he scattered it on the water and made the children of Israel drink it. Watshisa yonke laa golide yalithuthu, wathi gqibani mabasele. Wayesithi mabasele ngoba uyaqonda mhlawumbi abantu ngohlobo, because they are coming out from Egypt. Baphume eYiphutha. So e-Egypt kukhonzwa izithixo, indawo yezithixo, akukhonzwa Thixo oyi-one, kukhonzwa izithixo. Uyayazi uba even if I burn this golden calf, noba ndingatshisa, mandithathe olu thuthu balisele, ngoba bangakhonza nothuthu aba, mabalisele, ngoba xa seyiphuma phaa kulaa ndlu incinci abazuyikhonza ke ngoku, ngoba izobe ile ibilayo faka ngapha kwezalala. Amen. Abazuyikhonza, athi selani. Amen. He made them to drink it. Do you still walk with me? Now, revival followed. Imvuselelo yalandela. There was no revival. Yayingekho. Revival began and on the mountain between God and Moses. One man brought revival in the midst of the children of Israel. Indodeni yes. Only Moses brought the revival because they were not in the revival. Babengekho. They sin. Aaron was not in the revival, and that he committed sin. Moses was on the mountain. He brought the revival. We don't need majority. We need one man, one woman of God in this church that can change the entire city. Engatshintsha isithi yonke. You can spend time with God in a youth ingatshintsha ngenxa yomntu oyi-one. We don't need all the whole youth to do right. Sidinga abantu batsha bonke. Funa umntu kodwa siyibona le nto sokwenzeka, sokhangela into ozoncwina ngale nkonzo. Sokhangela kayedwa nje, sibone into zenzeka, abantu ayingqina, kanti ngumntu oyedwa kafuna uvela, but he's brought the revival enkonzweni yakhe. Usho nemvuselelo. Praise God. Now let's go, ithi ke ngoku awakened by judgment. Uvuswa ngumgwebo. Amen. Bathe bebelele, bathe bovuswa le nto abacicapha kwabakho umgwebo. Amen. Exodus 32 verse 27 and 28. Uthi 27, "And he said to them, 'Thus says the Lord God of Israel, let every man put his sword on his side and go in and out from entrance to entrance throughout the camp, and let every man kill his brother.'" Ngenxa yamacici kwafika ukufa. Amen. I-punishment, judgment ke ngoku liyenzekayo because of these earrings, kwangena ukufa ane kill his brother. Uthi ke ngoku, "Every man his companion and every man his neighbor." U-28 uthi, "So the sons of Levi did according to the word of Moses, and about 3000 men of the people fell that day." 3000 men, 3000 men babhubha abantu bayisihogweni with a simple thing, ukuphuma endaweni yabo, because ukufa uzufa uyongena engcwabeni, ufa spiritual. Kubuhlungu ukufa spiritual because uzothi kugcwele abantu endlini, ube ngathi wedwa ulile, bakhona abantu, uba unomngxonyo ongavalekileyo, ulahlwe nguThixo. Ulahlwa ngabantu, alahlwa nguThixo. Bakulahla abantu kodwa ungavumi usuka kuThixo. These days, don't refuse to leave God in these days. Suvuma ukuthi ushiye uThixo. We're living in the dangerous days. Phila kuzenzima. It often takes sharp judgment to awaken the people of God. Kuthatha umgwebo obuhlungu ukuthi bakuvuswe abantu bakaThixo. Ungalinde kwenzeke into ezibuhlungu ukuze uvuke. Let me repeat myself. Andisiphinde. IBethel mayinga experience ubuhlungu ukuze ivuke. Ngoba God will allow painful moments uThixo uzosivumela to awaken us. Ukuthi sesi Amen. During the time of Israelites, ngale xesha likaSirayeli, Israelites' failure, a law existed against idolatry. Umthetho wabakhona ngokunqula isithixo. But Israel did not observe it. Kodwa uSirayeli zange Kwakushiwo awenze. kodwa uze ungabi naThixo bambi ngaphandle kwakho. Amen. So there are people that will preach, so babonisa indlela ihamba apha, but they will be the members of the church. Ubone uba le bisho yamfundisi lo muntu akaphili yona lo. They are going to have members who are like that. Soba namalungu kanjalo. You must not be frustrated about that. As long you are following the word. There are people who are bakhonza beBethel, ubona uba imfundiso lo akasifuni. Ngoku sekufundisa ingathi akavanga, wenza kanye le. Bisho baby shunyelwe. Umbona uba lo hayi kangathi akakhonza. We are going to have members who are like that. Soba nabo abantu abanjalo. But when imifuna individual who will follow the instructions. Preaching, not everyone. Some they get angry, some they hate us. Akho umuntu jonga, wayekade ndishumayela ndimazi ngene umuntu lo yini sekuyini ngokodwa lingayi phasi. Khona intshumayelo enizozoshumayela ndikwenze nara. They are preaching that I will preach in this church, komba jonga. Ebe wayekade usuke endaweni eright, uphume ku network awusandiva. Because kunezinto ongafuni ndizishumayele. Amen. Xa singawanxiba apha enkonzweni sowanxiba emall, awukho mall. OkwaBethel emall. Ndizongena ngawo ka-Fashion World ana. Ngoba kaloku awuguqukanga xa uzazi uba uzowabetha emoya. Awulivanga ilizwi. Le sizoyicacisa nale bhlukhwe, ngoba abantu bayinxiba apha enkonzweni, kodwa iinkomo zabo akukho bantu bangazaziyo. Hayi, ukunxiba ibhlukhwe uba ibhubesi, amanye ancumile, amanye awinkile, amanye afeyintile, alifeyintile. Hayi, eli liyangoka ke eli. Amen, praise God. We're going to explain because i-attire is recorded in the Bible. Isinxibo sikhona eBhayibhileni. Saphatha le ngoku, uyayibona, saphatha le noba ningatsho amen. Ngoku sesizongena kuye ngenye imini. You know that le nto ikuphazamisayo kokuthi singotata basumzela sizodecide unxiba utight kule cawa, vuna ubonisa lokho omnye umntu uzothi ajonga ntoni, ningajonga ntoni, jonga ntoni nina, into ingaphakathi, ayikho ngaphandle, nijonga ntoni? Sithi okay, fine, yes, allow, makunxitywe iibhlukhwe zenu, sizonxiba otight. Nanku umntu uya-emsa kule cawa, uyamqonda utight, ume apha, sizobiza amangqina. Noba whether you like it or not, your eyes will focus. Noba kuthiwa iprint u-A4, kodwa iyaprinta loo matshini lowo. Noba kuthiwa iprinta ntoni, kodwa you'll focus kwiprinta ke qha, ewa. Noba kuthiwa iprinta, noba kuthiwa kuprinta, kodwa mamela bazalwane, uyabona thina singobhuti uba sinohlala sisodwa singotata sinxibe otight, akho mntu othi "Yho, omuhle," asiboni into iwrong. As same thing nakuni xa sithi asuke ibhluke encinci, ntoni efana napha, andiboni into iwrong because aningomadoda. Andivani le nto ndithethayo, anizobona nto iwrong kaloku. Yinto nto wrong kwibhluke nalo mfundisi? Aniboni iwrong, aningowamadoda. Sithi amama sinixele uba ikho nto ewrong, sithi abaphazamiseka omnye umntu obhinqe. That is why bantu xa bethetha bodwa badiscuss bebodwa, ntoni iinkonzo ezibetha neebhlukhwe, yintoni into ewrong apho? Andiboni into thi nina. Same thing nathi xa sinothi ndiyayishumayela iwanezi ukuqomba, jonga, ndibone iwani enye iwani, bona enye. In fact ndibona iwanes ekhatshwa ngomihla ngonyaka yi-Trinity. Ubona uba ngufather kwiseseka, ngufather kwiseseka. Why? The reason you don't wear those tights, the reason you don't wear those tights, le nto ndingayifuni xa utolika wena uvele Thixo, the reason you don't want those tights, Isaseba siyabafuna tight. Even if it's not recorded in the Bible Noba that ayikho ezwini. uba hamba nganxitywa tight, we don't do it because it will disturb someone. Asiyenzi ngoba izokuphazamisa umntu. If I can wear a tight here, Uba ungayinxiba itight. Ah, ngabafanekeke ndoda ngakho, Sister Boy, magwinya nanga. People, they are not listening to the message. Abantu They are disturbed. Avoid something. Yabona ke la same feeling uyibonayo pha is the same feeling nathi esiyibonayo. Same thing. Into enye. Hayi, same thing. Hayi bo mfundisi, mfundisi awusindiswanga mfundisi. Ewe, ndisindisiwe. Kusindiswe umntu wangaphakathi onxiba inyama, inyama efuna into zomhlaba. Ngokwesi struggle ndikuso, the reason I come here, Isasoba ndisapha. the reason I pray, the reason I fast, I'm fighting my flesh daily. Amen. I'm just fighting. So when you're coming from home, you are coming here Sisapha. And think I'll say hallelujah. I will not say hallelujah. I will say hallelujah. That is why we don't allow ibhlukhwe. Yona nto singayivumeli ibhlukhwe. Like ithi umntu eBethel ayinxitywa ibhlukhwe. In fact uba ngumbethel awunxibi naphi. Though the rate of rape inyuke kakhulu. Izinga lodlwengulo linyukile. Mani apha kule eshop wena. Sometimes wena unxiba nento engako mani apha eshop. Then xa kunyuka irate kusola amadoda zizinja. Kodwa kwanina abantwana ninxibi. Nizisivusele, niyarevive. Because le ndlela uyenza ngayo abantu batshayela intsango njebe mani udlula phaa yena ukhangela ipitsha kuFacebook njebe tshayela intsango nje kanti guys ngawe because wena ungumntu ozipresentayo. Indlela onxiba ngayo isichaza i-address yakho nento engaphakathi kuwe. Ubona uba ube nengxaki noba ndixela isikeyiti somntu osiswe asibasizayo kwamadoda beneproblem utsho ukuthi ubanjwe ngumoya enkanuko iba lidimoni elikubambayo imoya elast soze kuthethwe ayithethwa loo nto. Uyazazi why impahla yenzela uba ukhava ubuze once kubekho into ofuna uba ufuna ubazi boyazi uba that spirit esikaJezebel uzothetha ngaso next week, esikaJezebel. Amen. Inyama le yakhe enqakazi bo, enqakazi ngabeka imic over khona ingxaki izanqaba abeni ke namhlanje ndiyazi. So isinxibo is very important, very important isinxibo. Sibalulekile. Because by how you dress, you are preaching. Ngendlela onxiba ngayo It's a uyashumayela. preaching alone. Yintshumayelo yodwa. Umntwana besithi uguquke kwilizwi yena oko uveza on TikTok impahla indlela anxiba ngayo nendlela uyahlekwa ngokuthiwa ngunongindi. Uyahlekwa uthi hey, but the problem is to my generation Usuku they are lwanamhlanje criticizing me, but the bayandixeka. elder woman. Kodwa umfazi omdala. Amen. Abamama abadala, amen, bayandihlonipha, bayandincoma. Uthi ndonayiswa abantu abadala ndimamela igroup yam okanye ndimamela abantu abadala. Abantu abadala ngeke bandilahlekise bathi mntanam uclean. Nothing wrong to wear a long dresses. Akho nto irongo nomntu. Awubi mbi ngoba idress yakho inde umbambi noba ubumntu ubuso bubo bubi qha buso bakho awutshintshwa uba yamfutshane baqoma ngayo babutsaleka ubi ke qha naloo mntu uzomfana uzokufumana uzothatha umqamelo phambi kwathandi nawe ubeke umqamelo ngoba bebefuna le milenze uba uqoma aqome mihle imilenze yaqha irhorho ngentla beke umqamelo athi baby. So outside appearance is very important. Don't do things to attract men. Sukwenza izinto ukuthi utsale umtsala. Because you attract men, you lose the presence of God in your life. Sasayishumayela nje esinqeni. Sazoshumayela umuntu athini la abe late ngasenkonzweni azigulise. Athi akambeko Sunday ngoba uyayiqonda. Sazoyiphatha njenge-oneness. Ndibethe iSunday emva kweSunday. Ya kwesinxibo. Amen. Because some, that there are people that will never enter into heaven ngenxa yendlela bebenxiba ngayo. Because there are two murderers in this house. Babini ababulali kule ndlu. They are killing people physically, Bulala abantu ngokomnyama. killing people spiritually. Nasemoyeni babo. Indlela onxiba ngayo iyakwazi umbulala umntu. Undoda nje behleli apha eqhubeka enkonzweni kanti uhlelele wena. Athande lapho ndoda kwahlale ngapha. Uyayiqonda uba esaa siliti sakho sivela ngapha uyakwazi ukuthi wanyamalala kuye. Wafa kudala ngelaa xesha. Ngaba ngaphakela kokwabo ubonitana. Amen. Touch your neighbor uthi masinxibe kahle makhelwane. For the sake of the kingdom. So God was forced to awaken them with his judgment. UThixo wanyanzeleka ukuthi abavuse ngomgwebo wakhe. Judgment come from God. Umgwebo usuka kuThixo. And 3,000 Israelites were slain. Ama-Israyeli ayi-3000 afa. Amen. You want to be free even this service, Ufuna ukhuleka you must bring all those earrings to the altar Yiza namacici so that you wakho can wonke receive your deliverance. ukuze ukhululeke. If unazo nebhluko, bring it here. No Sunday, bring those bhlukwe here Yiza nezo bhlukhwe so that you can receive your deliverance. ukuze ufumane Ngoba you don't know the spirit that are behind those clothes. Ngoba umazi umoya phaa osemva kwalo. You must bring it. Yiza nazo. Now, what is going on? Kwenzeka ntoni? I'm going to give you the answer. Zokunika impendulo. Read 33, chapter 33, verse 3. Yeah. 3. It go up to a land flowing with milk and honey, for I will not go up in your midst, lest I consume you on the way, for you are a stiff-necked people. Uthi ke ngoku hambani nini niye ezweni laseKanani. Mna ndinguThixo andizohamba nani. Njani kodwa uThixo besikwanikile amacici wasibulala, but you are no longer going to walk with us. Uthi ngoba niningi abantu abaneentamo ezilukhuni. You are stubborn. Mamela bazalwane. Unenkani. Be careful kushunyelwe ngento eyi-one, uyirepeat umane uyenza, unqandwe ngento eyi-one. Yazi ubatsho ngumoya ubustubborn. Once that spirit holds you, Kuba laa moya ukubamba. usengozini. You are no longer, now you are facing, it's you versus God. Uqubisene noThixo. Uzoma naye uThixo eqongeni. Amen. Because uthi I'm no longer walking with you. Ngamagama, go and attend church services. Hambani niye nina ecaweni. Go attend the revivals. But I'm not with you. Ube khona enkonzweni, ucifa ublessed kanti you entertained. Awunisenantambiso. You are not doing things with the anointing. Anenzi izinto ngentambiso. Wenza nje ukuvuvumvuma omnandi. But they know, because there are people who feel fire when ubone when the praise and worship, when come the word, they get bored. Ubone uba lo mntu ngoku ibingathi ukhona xa uphuma inkonzo umlomo ubone nencaca ncaca uba uncaca yakhe inyani neentsumba ngoba uthetha kangaka kuyashiyela ulost kodwa amen. Kodwa lo mntu ufile, because this is the word that will make you to be alive. Lilizwi It is the word that will excite you. Lilizwi Once the word does not excite you anymore, uthi hambani, I'm no longer with you. Andisekho nani. Ubona uba xa ushunyelwa ubhod wena oko but hayi oko. When the word is preached, Uba ilizwi the word does not touch you. Alikubambi. Hey. Siyabona ke ngoku, uthi I'm no longer with you. Okay, umbuzo ke kutheni azohamba nathi? Masihle nayo ivesi ne. Uthi ke ngoku, and when the people heard this bad news, they moaned, and no one put on his ornaments. So they moaned. Read. Baliva ke abantu elo lizwi libi, benza isijwili, akwabakho mntu uzinxibayo izivatho zakhe. Amen. Awabikho mntu unxibayo ezanto zahombo, ornaments. Ornaments, when you talk about ornaments, you're talking about long nails. Thetha ngamazipho amade. Ihombo. Ubona uba umntu lo mntu lo ngathi uphethe amabhakede okha amanzi, ubone nje xa enza amanzi kutheni angathi amanzi kutheni asolo ke, and as bathe uba ungayazi uba hayi yinqawe yintoni leyo uba inasi. All right, let's go up. So ornaments, ihombo, that's ornament. So bazalwane, I'm teaching the word Ndifundise ilizwi. not to fight the church, Ndingalwi nebandla. but to show you, Kodwa kunibonisa. if you want to see God, Uba ufuna ubona if you want to uThixo. go to heaven, Uba ufuna uya ezulwini. there are things that you must let it go. Kukhona izinto oba uziyeke. Uziyeke uzithanqoma yabona this life kunzima, but I choose to follow Christ for the sake not of going to hell. Ithi incwadi kaDaniel, esihogweni kukho impethu ezingafiyo. Zona ezinto ezikubambileyo zizokusakhona, impethu azifi. Will be able to see people burning, sithi sasikhonza nabo kanti wabambelela kwezi ornaments. Umntu ngathi iyagodola, uyibona inkukhu xa ifakwe i-deep freeze, ikhutshwa laa mileko mamzana ithanda uthengisa, uyiphuma ithe inala mazipho. Uyayibona? Ubona lo mzalwane lo ayingomzalwane, ngumleqo lo. Uyabona? Buthi akujonge umamzala eqoba ndibawula ukukweliti zam. Hawu. Uyayibona lo? Akakhonzi kakuhle umamzala nje bangasho umamzala ntoni umleqo lakhe lithi kanti ubona umleqo because kwibhizinesi yothengisa umleqo. Amen. Mamela ku verse 5 uthi, for the Lord had said to Moses, say to the children of Israel, you are a stiff-necked people. I could come up into your midst in one moment and consume you. Now therefore take off your ornaments, that I may know what to do to you. Take off, take off. Verse 5 now. The earrings, all these things, it's no longer Moses is telling the Israelites to remove it. AyinguMoses obaxelela. It's God himself. Because xa ungalimameli ilizwi ubiza uThixo akuxelele. And xa sekuxelela akuzuba mnandi. Njengoba umfundisi ngokusemnandi umfundisi ngoba uyabona ndikuxela manihleka ndikuxela uhleka ngoku. But babe ndithetha serious ndibuze bendiphona ndikhubekile. Ndiyayilungiselela ngoba uhleke. Ingathi benditshe kamnandi kodwa babe ndivangela ubuzoba ukhubekile. Qoma ke xa ubeke excuse. Amen. Sayibeka kakuhle. Ngoku uMoses ethetha nabo ithathwa zisuka emlilweni. They continue hide these things. Baqhubeka besifihle. They hide their miniskirts. Basifihle iiminiskirt zabo. Amen. Akho abantu asasishumayela iminiskirt sesephaa phezulu. Iseyilaa miniskirt ide yashayina iayina kayincekelela. Uba yentshuba le and nje umntu yokhula ngoku ayiseyo neminiskirt ngoku sesisikhafu. Uyabona loo nto leyo? Because bazalwane, dress code is very important. Indlela yokunxiba ibalulekile. Because uyabona apha enkonzo sibabhizi. Omnye uyazazi uba angifuna kanye ukufaka yelo bhungu nje. Ngizofumana faka. Utsho ukuthi ngifumana faka. Azise ibheka athi, "Yho!" Uyayazi kho le nto kuthiwa we call it stolen picture. This is what we call a stolen picture. Khona sibiza A stolen picture is when a lady will not say anything. Kukhona abantu abangama-devil worshipper, they are working for the kingdom of darkness. Every church have the people who are working for the They will sit in the church. Bawuhlala ebandleni. They don't say any words. Abathethi. They will show you itanga. They know that is once you look at the tanga, it's a stolen uzothenga ngekho umcimbi. They are employed by the devil Baqashwe to uSathane. bring umboya ombulo enkonzweni. Ubona wonke umuntu ufuna uba nomntu wakhe apha kodwa kukho ispirit esingenileyo. Before I close this service, we are going to deal with the spirits. Phambi kokuba ndivale Izwe zothutha lakamoya. nomoya. Because uSathane akasilo enyameni. You are not bound physically. Awubanjwa You are bound spiritually. Banjwe kwamoya. Devil worshippers, when they work, they are working in spirit, in the realm of the spirit. In order to conquer that war, we need to fight back in the realm of the spirit. Sidinga ukulwa kwamoya. Laa nto ufuna ubazi enkonzweni, we deal it spiritually. Sijongana naye kwamoya. Amen. Esitoli picture akathethi umuntu obhile. Uyayazi uba ita ubuqoba he. Leli thanga lezichangu uba yintoni ithi kwenzako. Uyayibona uba le nto. No, ithi uyabona, you know what? When the devil is after you, Kuba uSathane when the devil want to destroy you, kuba efuna ukutshabalalisa. Ngalisebenza lishwabeni kuba nazi nezilonda besisandixotyulwa ezi. Udilike uzibuza uba kwakho omnye umfo wayikhaya. Wawiswa ngumntana owaziwa uba apha ekuhlaleni liyaziwa njani apha ekuhlaleni. Umntu kathi boom. Samane uzibuza uba sijonge lo mntana. Wawungenwe yintoni? Ungene kumntu qoba ubona njengokuthi lize itayi qoba it was not your level as a child of God. Ngelo zinga lakho. You serve God, but now phaka okuthiwa ngusham laa mntana, usham uyamazi usham nje, because the devil use izinto ezindala azipolishe. Thatha umfana umazi apha ekuhlaleni, igali yakhe ungena kuphunya udla ngokuze na uyabagqiba abantu bokuhlala, kanti you are next month nawe ungena phaa uzochwechwa, kanti nawe ungena phaa kwelaa gali sachwechwa, so uvala ngeflops yakho icala livala and ngalaa mini yakho wena laa bhedi ime ngeetoti zepeyinti izowa laa toti yepeyinti ngalaa mini. Yabona, because you know what, izinto zikaSathane uzonyanya when you are in the presence. Once waphuma ziyakutsala ube nomdla kwezaa nto zenziwa ngositshomi bakho, ube nomdla le nto ikwenza umdla uwile. Mandiphinde, uwile ulapha enkonzweni, that's why nomdla ngezaa nto zintsnacks. The day you go back to your presence, Kuba usiya uzothi ndandingenwe yintoni, uphilo kwehagu. Amen. Go down to verse 6. 40. So the children of Israel stripped themselves of their ornaments by Mount Horeb. They stripped themselves. Basikhulula. It's time for us to strip ourselves, bazalwane. Ngoba uthi uthi kanti hami na usangcola amacici namatsheni. Eqonde loo nto le. Nithi mani tsho. Umuntu siyakhonza, umuntu kungathi uyagoqa litshisa ilanga phakathi. Yena umuntu othi umamza imane emjonga ufuna ukwelitisa ngaye, ubona umleqwa yena. Amen. By this word must be blessed. I don't want to finish it because